الذي لا يحمد سواه سبحانه وتعالى جل في علاه. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد أشرف والد وأعظم مولود صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الركع السجود. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa rahmatullah. Jauh Syekh Ahmad Bafadal dalam tausiahnya memulai dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak layak pujian kecuali hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam dihaturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya. قال سيدنا حسان بن ثابت في وصفه عليه الصلاة والسلام: وقرن الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. Disebutkan di dalam qasidah syair yang diungkap oleh Hasan bin Thabit dalam ungkapannya bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah membarengkan nama Allah Subhanahu wa taala dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap disebut nama Allah Subhanahu wa taala pasti disebut nama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan sesungguhnya nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diambil daripada nama Allah Subhanahu wa taala, badzaka mahmudun wa hadza Muhammadu. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang layak untuk dipuji dan ini adalah Muhammad, adalah orang yang terpuji. في غزوة الأحزاب التي تسمى بغزوة الخندق كان هناك شدة جوع وشدة خوف وشدة برد. Pada satu kejadian kita tahu ada peristiwa perang Ahzab yang disebut pula dengan perang Khandaq, perang Parit, dan di masa tersebut adalah masa-masa susah, masa paceklik, masa waktu panas yang membuat kesulitan bagi kaum muslimin. في إحدى تلك الليالي الباردة جدا خرج نبينا محمد عليه الصلاة والسلام يتحسس حالة المسلمين فإذا كل في مكانه لم يتحرك بسبب شدة البرد. Pada saat malam-malam yang sangat dingin sekali, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melihat keadaan para sahabatnya dan ternyata didapati oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam para sahabat berada di posisi mereka masing-masing. Sebagaimana kita tahu bahwa parit itu perlu mereka jaga agar musuh tidak mendekat kepada mereka dan melewati parit tersebut, sehingga perlu dijaga oleh para sahabat. Dan ternyata sahabat tetap berada di tempat tersebut walaupun malam itu malam yang sangat dingin. فذهب إلى جهة الخندق عليه الصلاة والسلام في الليل فوجد هناك فتحة خاف أن يدخل منها الأعداء فبقي يحرس. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melihat ternyata ada suatu parit di tempat tersebut yang memungkinkan musuh untuk datang dan melewati parit tersebut. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berada di tempat tersebut. فلما اشتد عليه البرد عاد إلى الخيمة عند زوجته السيدة عائشة. Dan ketika malam yang sangat dingin sekali, Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam kembali ke kemahnya, di mana di situ ada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha. وعانقها عليه الصلاة والسلام واستدفى حتى قل برده وعاد مرة أخرى إلى الخندق. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memeluk daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha dan berada di tempat tersebut hingga kedinginan di malam tersebut agak lebih sedang lagi, maka keluar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setelah itu. فلما اشتد عليه البرد بعد فترة من الزمن في الليل عاد إلى زوجته واستدفاها للمرة الثانية. Dan ketika malam tersebut malam yang sangat dingin didapati oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menuju ke kemahnya berusaha untuk menahan daripada rasa dingin tersebut. ثم عاد للمرة الثالثة وفعل كالمرتين واستدفاها بالسيدة عائشة. Dan sesungguhnya kembali Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam menuju parit dan menjaga di parit tersebut hingga malam yang sangat dingin kembali menuju kemah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha. كان بالإمكان أن يكلم أحد من أصحابه الكرام
يحرسون، فخطر على الجيش أن يصاب القائد، ورسول الله القائد العام للقوات المسلحة، لكن الرحمة التي في قلبه جعلته يرحم الآخرين ويعرض نفسه للخطر صلى الله عليه وآله وسلم. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memungkinkan saja untuk menyuruh para sahabatnya untuk jaga di alam tersebut di tempat yang dijaga oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi karena rahmatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka itu dilakukan oleh beliau Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri. Padahal beliau sebagai seorang panglima yang memungkinkan untuk menyuruh tentaranya, tapi itu tidak dilakukan oleh Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Ba'da al-marrah tsalitsah qala alaihi salatu wassalam, hal min rajulin yahrusuna al-lailah. Dan ketika sudah 3 kali seperti tadi yang disebutkan, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menanyakan kepada para sahabatnya, siapakah di antara kalian yang mau menjaga? فما استتم الكلام دون أن يسمعه أحد، كان هو وزوجته إلا وسمع صوت السيوف. Dan ketika pada saat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan itu kepada istrinya Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, ternyata terdengar suara pedang. Kenapa? فقال النبي من هذا؟ فقال سعد بن أبي وقاص جئت أحرسك يا رسول الله. Dan ketika kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mempertanyakan siapakah di hadapannya, maka Sa'ad bin Abi Waqqas mengatakan, saya wahai Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam datang untuk menjaga engkau wahai Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. فقد تمنى النبي أن يحرس أحد فجاء سعد بأمر الواحد الأحد دون أن يسمعه. Dan pada saat itu datang Sa'ad bin Abi Waqqas tanpa diperintah oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berbicara sendiri kepada Sayyidah Aisyah, tapi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan penjagaan melalui datangnya Sa'ad bin Abi Waqqas. فقال له عليه الصلاة والسلام احرس الخندق. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kepada Sa'ad bin Abi Waqqas untuk menjaga daripada parit tersebut. وهذا تعليم للإنسان في حياته الدنيا. من هذا الموقف تعاليم كثيرة، قمة الرحمة في قلب الحبيب لأمته. Dan ini adalah suatu pembelajaran yang penting yang bisa kita ambil dari kisah sirah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana rahmat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada para sahabatnya, kepada umatnya. قمة الألفة والمحبة بينه وبين زوجته. Dan bagaimana kasih sayang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada istrinya. تعليم للناس أن من قدم خدمات للمسلمين الله سبحانه وتعالى ينصره ويؤيده بشيء لا يخطر بالبال. Dan siapa yang kemudian mau berkhidmat, maka sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan suatu pertolongan dari Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak terlintas oleh seseorang. والذين يفعلون مثل هذا المولد ويحتفلون به في إندونيسيا أو في بلاد الشام أو في مصر أو في اليمن يجتمعون من كل مكان كله لأجل رسول الله. Dan apa yang kita lakukan pada saat ini, adanya peringatan Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di berbagai tempat, di Indonesia, di Syam, di Mesir, dan dimanapun tempat, maka itu adalah bentuk cinta kita kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. وكل من قدم خدمة لمثل هذا سواء بماله أو بأجهزته أو بسيارته أو بطعامه أو بأي شيء قدمه لأجل رسول الله يعوضه الله، وهذا الأمر مجرد. Dan siapa yang berkhidmat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan melalui hal-hal yang semacam ini, apapun yang dia lakukan dan dia sumbangkan, entah itu dengan hartanya, entah itu dengan waktunya, entah itu dengan tenaganya, maka sesungguhnya dia pasti akan digantikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesuatu yang lebih besar. ذكر العلماء أن ملك إربل اسمه المظفر كان يفعل مولدا لرسول الله من أعظم الموالد في التاريخ. Dan kita tahu dalam sejarah disebutkan bahwa ada Raja Irbil yang bernama Raja Al-Muzaffar. Beliau membuat suatu maulid, peringatan maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan peringatan yang luar biasa sekali. حتى قال ابن كثير أن ملك إربل المظفر هذا رجل شجاع شهم يفعل مولدا هائلا لرسول الله.
Dan disebutkan di dalam sirah Ibn Katsir bahwa sesungguhnya Raja Irbil ini, Raja Mudhaffar ini adalah seorang yang sangat pemberani. Beliau adalah orang yang banyak memberikan suatu penyajian ketika Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan penyajian yang luar biasa. في عزومة المولد يقدموا 5,000 Ganteng kenapa kok Amr tos? Sama Habib. Maka beliau memberikan 50.000 ekor kambing و10,000 دجاجة dan 10.000 ayam و30,000 صحن للحلوى dan 30.000 piring untuk manisan و100,000 صحن للطعام dan 100.000 piring untuk makanan. ثم يعطي العلماء وطلبة العلم والفقراء والحاضرين جميعا بما يغنيهم. Dan beliau memberikan kepada para ulama, kepada para talabatul ilm, kepada para santri-santri, kepada para fuqara, fakir miskin, kepada orang-orang yang membutuhkan apa yang mereka butuhkan. حتى حسبوا ما ينفقه في مولد رسول الله فوجدوه 300,000 دينار ذهب يعادل 57 مليون دولار يعادل 900 مليار روبية أندونيسية. Sampai disebutkan ketika dihitung berapa uang yang dia keluarkan untuk peringatan Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sebanding dengan 75.000 dolar atau uang kita ini sekarang adalah miliar kan? 900 مليار روبية 900 miliar rupiah في ليلة واحدة لأجل رسول الله dalam satu malam hanya untuk Rasul Shallallahu Alaihi حتى Wasallam. قال العلماء أن في ذلك دعم لأهل الإيمان. Dan dikatakan oleh para ulama bahwa ini adalah suatu kebanggaan bagi para orang-orang yang beriman وإرغام الشيطان dan berusaha untuk menjadikan itu sebagai satu hal yang menghinakan daripada syaitan. فيخرج الناس كلهم سعداء. Maka keluarlah orang dari peringatan tersebut dalam keadaan bahagia. سبحان الله كل عام يفعل هذا وما نقص من ماله شيء. Subhanallah, disebutkan dalam riwayat bahwa sesungguhnya beliau Raja Mudhaffar melakukan itu setiap tahunnya dan tidak berkurang dari hartanya sedikit pun. إذا لأجل النبي محمد نفعل ما نفعل. Dan sesungguhnya maka apa yang kita lakukan untuk Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam adalah suatu hal yang pasti akan bermanfaat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala Maha Mulia dan Allah Subhanahu Wa Taala Maha Penyayang. اللهم اجعلنا من المقبولين. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita sebagai orang-orang yang diterima. واجعل اجتماعنا هذا تنفتح له أبواب السماء. Dan semoga apa yang kita lakukan dari perkumpulan ini membuat pintu langit terbuka. وتقبل دعاءنا. Dan semoga apa yang kita lakukan, doa-doa kita dikabulkan oleh Allah. واغفر لأحيائنا Dan وموتانا. Allah ampuni orang-orang yang hidup di antara kita maupun orang-orang yang telah wafat di antara kita. اللهم من كان مريضا فاشفه يا رب العالمين. Ya Allah, di antara kita siapapun yang sakit diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. ومن كان جاهلا فعلمه يا رب Dan العالمين. siapa yang dalam keadaan tidak mengetahui diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ilmu. ومن كان فقيرا فاغنه يا رب Dan العالمين. siapa yang dalam keadaan fakir diberikan kecukupan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. ومن كان عازبا فزوجه يا رب العالمين. Yang siapa dalam keadaan belum menikah, insya Allah diberikan jodoh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. نسأل الله حسن الخاتمة والموت على لا إله إلا الله. Semoga kita mendapatkan husnul khatimah dan mati dalam keadaan mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. نسأل الله يبارك في الذي قام بهذا المولد. نسأل الله يحفظه ويحفظ له أولاده وذريته ويحفظ الحاضرين جميعا والحمد لله رب العالمين. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keberkahan kepada orang yang melakukan daripada maulid ini Bapak Sumarna, dan keberkahan kepada keluarganya, apapun yang menjadi hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.